Cyflwyniad dosbarth i chwith ar gyfer mathemateg bellach 16. Cyfernod adfer, cysylltiad lletraws gyda wal. Deddf arbrofol Newton. Yn gyffredinol, nid yw cadwriaeth momentum yn ddigon i ddarganfod cyflymderau wedi gwrthdrawiad o wybod y cyflymder cyn y gwrthdrawiad. Rydym angen fwy o wybodaeth. Gallwn ddefnyddio deddf arbrofol Newton. Mae hwnnw'n dweud ar gyfer dau wrthrych mewn gwrthdrawiad, mae cymhareb y bianedd gwahanu'r gwrthrych i fianedd agoshau yn gyson a'i gelwir y cyfernod adfer ar gyfer y ddau wrthrych. Fel arfer, defnyddir y symbol E ar gyfer y cyfernod adfer. Felly, E yw bianedd gwahanu, rhannu gyda bianedd agoshau, gymhareb rhwngddyn nhw. Trawiad gyda phlan. Wedwn ni bod plan gyda ni sy'n vertigol, a bod uchelynau X ag Y dyn ni, a bod gwrthrych yn dod tuag at y wal gyda chyflymder I-1 a I-2 yn y ddau gyfeiriad X ac Y. Felly, dyna yr ddau fianedd. Felly, tuag at y wal, yn berpendicular i'r wal, mae U1 gyda ni, I-1. Felly, bianedd agoshau at y wal yw U1. Yn union wedi'r gwrthdrawiad, mae gyda ni fi yn mynd i fod yn minus V1 a V2. Felly, mae'r bianedd gwahanu sy'n berpendicular i'r wal yn mynd i fod yn V1, y bianedd mae'r gwrthrych yn mynd oddi wrth y wal. Felly mae E yn mynd i fod y bianedd gwahanu rhannu bianedd agoshau, yn mynd i fod yn V1 rhannu U1. Gwrthdrawiad gyda phlan. Os yw'r plan yn llyfn, bydd adwaith y plan ar y gronyn yn perpendicular i'r plan tra bo'r gronyn mewn cysylltiad â'r plan. Felly, bydd adwaith y gronyn ar y plan yn perpendicular i'r plan tra bo'r gronyn mewn cysylltiad â'r plan. Felly, mae'r adwaith yn mynd i fod yn perpendicular. Felly, ni bydd newid yng nghydran y chyflymder sy'n paralel i'r plan yn y cyfeiriad yna. Enghraifft cyntaf, mae gronyn llyfn, mas 2 kg yn taro wal llyfn. Ei gyflymder yn union cyn y gwrthdrawiad oedd 5 metr yr eiliad ac mae'n taro ar ongl 30 gradd i normal y wal. Os yw'r cyfernod adfer yn 0.6, darganfyddwch gyflymder y gronyn yn union wedi'r gwrthdrawiad, maint yr ergyd sy'n weithredol ar y gronyn a'r golled mewn egni cinetig yn ystod y gwrthdrawiad. Felly, llun yn gyntaf, gosod eich uchelynau. Felly, tuag at y wal yw'r X ac Y yn paralel i'r wal. Felly, mae'n mynd tuag at y wal gyda bianedd 5 metr yr eiliad ar ongl 30 gradd i normal y wal. Normal yw'r perpendicular i'r wal. Yn ystod y gwrthdrawiad, mae ganddo fe ergyd J sy'n perpendicular i'r wal, a wedi'r gwrthdrawiad mae fe'n mynd i fynd i ffwrdd gyda bianedd fi ar ryw ongl alpha dwedwyd. Felly, cyn y gwrthdrawiad, mae cydrannau fi yw yn mynd i fod yn 5 cos 30 yn llorweddol a 5 sin 30 yn vertigol. Wedi'r gwrthdrawiad, mae'n mynd i fod yn minus P yn gwrthwyneb i'r wal, a Q yn mynd i fod yn paralel i'r wal. Felly, y cyfernod adfer yw'r bianedd gwahanu dros y bianedd agoshau sy'n 0.6. Felly, P, mae'n gwahanu dy bianedd P, dros P 5 cos 30. Ni'n gallu lluosi yr 5 cos 30 gyda'r 0.6. Felly, mae P yn 3 cos 30. Does dim ergyd yng nghyfeiriad Y, felly dim newid yng nghydran Y y cyflymder. Felly mae Q
yn mynd i fod yn 5 sin 30. Felly fi, cyflymder y gronin yn union wedi'r gwrthdrawiad, yw minus 3 cos 30 a 5 sin 30. Rhan 2, maint yr ergyd sy'n weithredol ar y gronin. Felly neu bianoedd, gallwn ni gweithio mas y bianoedd trwy defnyddio Pythagoras, a ni'n cael 3.606 ar ongl tan minus 1, neu yr ongl yna ni angen alpha, felly 2.5 rannu 2.598, a ni'n mynd i gael yr ongl 43.9. Ni angen yr ergyd, mae'r ergyd yn newid yn y momentum, felly minus j yn y cyfeiriad gwrthwyneb i'r wal ar y gronin. So minus j0 yn hafal i'r momentum wedys, felly 2 yw'r mas, lluosur cyflymder, sef minus 2.598 a 2.5, minus 2 ar cyflymder cyn y gwrthdrawiad, 5 cos 30 a 5 sin 30. Mae'r hynna yn dod yn minus 13.86 yn yr uchelin x a 0 yn yr uchelin y. Felly maint yr ergyd yw 13.86 Newton seconds. Maint yw na. Cyfeiriad gwrthwyneb i'r wal. Y golled yn egni cinetig, ni'n colli egni cinetig, felly beth yw ar y dechrau, minus beth yw ar y diwedd. Felly yr egni cinetig ar y dechrau yw hanner lluosur mas, lluosur 5 di sgwerio, ar y diwedd, minus hanner lluosur mas, lluosur 3.606 di sgwerio, a mae hwnna'n dod yn 12 joule. Enghraifft 2, rhan A. Mae gronin P, mas 2 kg, yn symud ar blaen llorweddol llyfn gyda bianedd 4 metr yr eiliad, pan mae'n derbyn ergyd maint j, Newton seconds, mewn cyfeiriad ar ongl 180 minus theta i gyfeiriad mudiant P. Yn union wedi'r ergyd, mae'n P yn symud yn llorweddol gyda bianedd 3 metr yr eiliad. Mae cyfeiriad mudiant P wedi troi trwy ongl 30 gan yr ergyd. Darganfyddwch j, vector j a theta. Felly gosod lan beth sy'n digwydd, uchelynau x a g yng nghyfeiriad mae'r gronin yn mynd i ddechrau. Amser y gwrthdrawiad mae'n cael ei fwrw ar ongl 180 minus theta i'r cyfeiriad gwreiddiol. Felly mae gyda ni theta yn mynd i fod yn y ran yna. Wedi'r ergyd, mae'n symud gyda bianedd 3 metr yr eiliad, a mae wedi troi gyda ongl 30 o'r cyfeiriad gwreiddiol. Felly, cyn yr ergyd, mae yw yn mynd i fod yn 4 yn llorweddol 0 yn vertigol ar y bwrdd. Mae'n cael ergyd j minus j cos theta a j sin theta, minus j cos theta yn llorweddol, j sin theta yn vertigol, a wedyn mae'n symud gyda chyflymder 3 cos 30 bydd cydran vertigol a 3 sin 30 bydd y cydran llorweddol. Felly, ergyd yw'r newid yn momentum, felly j, y vector j, yw 2 yw'r mas, lluosur cyflymder wedi gwrthdrawiad, minus 2 lluosur cyflymder cyn, a gweithio'r cydrannau x a'r cydrannau y, a ni'n cael minus 2.804 a 3 ar gyfer j. Felly, ni'n gallu gweld bod y theta yn aten, gan y cos theta a sin theta dyn ni, yn mynd i fod yn, yr vertigol yn mynd i fod yn 3, a'r llorweddol yn mynd i fod 2.804. Maint, defnyddio Pythagoras,
a ni'n cael 4.11 Newton seconds, a'r ongl theta yw 46.9, tan minus 1, 3 dros 2.804. Yn fuan wedi derbyn yr ergyd, mae'r gronyn yn taro wal llyfn sy'n paralel i fudiant gwreiddiol P. Yn union wedi'r gwastrawiad hyn, mae bianedd P yw 2.57 metr yr eiliad. Darganfyddwch y cyfernod adfer rhwng P a'r wal. Felly dyma ni nawr y mudiant wedi, mae'n bwrw wal, mae'r wal yn paralel i'r fudiant gwreiddiol, a mae'n adlamu i ffwrdd gyda bianedd 2.575 i ffwrdd o'r wal. Darganfyddwch y cyfernod adfer rhwng P a'r wal. Felly, cyn y gwrthdrawiad, roedd y bianedd, y cyflymder yn 3 cos 30 a 3 sin 30. Wedi'r gwrthdrawiad, galw fe'n W nawr, y vector W, mae gyda ni 2.75 cos yn llorweddol a minus, gan bod ni'n mynd lawr, minus 2.75 sin alpha yn vertigol. Dim ergyd yng nghyfeiriad x, felly dim newid yn cydran x y cyflymder, felly mae 3 cos 30 yn mynd i fod yn hafel i 2.75 cos alpha, felly ni'n gallu dod o hyd i cos alpha. Rhannu'r una, ni'n cael cos alpha yn 0.9448, sy'n rhoi ni bod alpha yn 19.13. Y cyfernod adfer yw'r bianedd gwahanu dros y bianedd agosau. Bydd y bianedd gwahanu yn 2.75. Ni angen gwahanu yn vertigol ar 90 gradd i'r wal, felly sin alpha, a'r bianedd agosau yn 3, a ni angen yr cydran vertigol, felly 3 sin 30. A mae hwnna'n rhoi ni 0.601. Enghraifft 3. Mae sffer llyfn, mas 0.25 kg, yn symud gyda bianedd 8 metr yr eiliad ar lawr llorweddol llyfn. Mae'n bwrw wal vertigol ar ongl 60 gradd i'r wal, ac mae ei fudiant yn cael ei allwirio 90 gradd gan ergyd ar y wal. Cyfrifwch y cyfernod adfer rhwng y sffer a'r wal a bianedd y sffer pan mae'n gadael y wal. Felly, gosod y llun i fyny, mae'r dod i'r uchelynau x a g yn paralel perpendicular i'r wal. Felly, mae 8 dyn ni'n mynd tuag at y wal ar ongl 60. Wedi'r gwrthdrawiad, ni'n troi 90 gradd. Felly, mae fi yn mynd i fynd i ffwrdd wedwn ni. Felly, mae 30 gradd gyda ni yn vertigol i'r wal, sef ar y ffordd llorweddol yn yr uchelyn x. Cydrannau'r cyflymder cyn y gwrthdrawiad bydd 8 cos 30 wedyn a 8 sin 30 yn y cyfeiriad y. A gan bod ni'n troi 90 gradd, mae 30 dwi'n mynd i fod yn y fan yna. Felly mae fi, cydrannau'r cyflymder wedi gwrthdrawiad, yn mynd i fod yn minus fi gyda sin 30 gyda'r uchelyn x a fi cos 30 gyda'r uchelyn y. Felly, dim ergyd yng nghyfeiriad y. Felly mae fi cos 30 yn hafel i 8 sin 30 sy'n gosod bod fi yn mynd i fod yn 4 wedyn, sin 30 yn hanner, felly 4 rhannu cos 30 sy'n tua 4.6188. Bianedd gwahanu, rhannu'r bianedd agosau yw'r cyfernod adfer, yn mynd i roi ni fi sin 30, felly yn perpendicular i'r wal, felly fi sin 30 yw'r bianedd gwahanu, a'r 8 cos 30 yw'r bianedd agosau, felly mae hwnna yn gweithio mas
i 0.333. A dyna ddiwedd y cyflwyniad ar gyfer cyfernod adfer cysylltiad lletraws gyda wal.